Landeskunde. Verwandtschupsbeteknungen. De Verwandtschupsbeteknungen sünd in Plattdüütsch genau so as in Hoochdüütsch un in Englisch. Wenn 'n Opa seggt, dann weet 'n nich, of et de Vadder vun de Moder of vun den Vadder is, wiel dat 'n ja twee Opas heff. Dat is in de noordgermaansken Spraken, bispielswiese Schwedisch, anners. Dor heff 'n för jeden Opa en egenen Namen: Farfar of Morfar. Dat hett Vadders Vadder of Moders Vadder. Man weet foorts, wecker vun de beiden Opas meent is. Datsülvige gifft et ok för de Enkels. De Schweden seggt statt Enkelin Dotterdotter of Sondotter. Man weet foorts, of de Enkelin 'ne Dochter vun den Söhn of vun de Dochter is.